Dame di debatan na sumurong siyan sa loob na roha. Ima mangaramu hati-hati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus kumatai. Amin. Atani debatan di para saurata di minggu sadarion. Ima minggu Quasimodo geniti. Tara surat di buku Ulang Apostel 4 ayat 22 1 20. Ulang Apostel 4 ayat 1 itu di dok alai saroha saulua tua kana prosea na sapunwani jala dangadong nang gosada sian angka paradongan nama dok kapujungan na aratanai atau padui saluhuk na dia itu. Jadi marhagu gos itu tuh maka aposteli maka tidak kon haheheo di Tuhan Yesus. Jalatung lomosi tutudo rohani halak mida sude nasida. Aidang adong manangisi nasida hurangan. Ai adong pesian nasida parhauma manang parjabu. Digadis dui. Dungi dibuang ma tuhorni nagina disney. Di pihak pemain tujulunya kaposter. Dungi disagikon nasida mai tuakan akurangan. Jadi ada masalah divisian Pulosipros Ima si Joseph na ginoarnya kapostel si Barnabas mandok anak di Pangapulo. Di gadis mahau magulakna dibuat ma hepek naik laos di piakom ma tujulu niaka aposteli. Ido sahatna kadang menang nih holongan di bagasan Kristus Yesus orang semua di kita tapakna doratosna rimnita hido gogona laus PAP bagas di hamaolon molodung sadaroha sai natartuhuk ma silan. Jadi itu marhabu gosi tudo padohanon lahu membangun lahu paturehon lahu paululihon sada pumuan lumobi pumuan namararga dia dokan di bata tiek atarido namasa di dunia na para jolui tuk takas terida haulion semangat hasadaun nasida semangat parhuliauni nampe baru jong gope uriai barat sejarahnya Kristenon memang hati hai itu macai posisi itu tudo. Pangadeleon tuakan aprosea di Yesus. Soalnya di halaman ni si Petrus rupani do si Yohanes. Jaladak kolan apala apostoli na teraniaya na pangalilea. Alai do tuakan ruas na aprosea di Yesus Kristus. Jadi kudan tuakan aprosea asal dihutut Tuhan Yesus ikon mona lilia manasida olah nalan yakosauna adong maon na berimbas gabe terpisah matu keluargana gabe mago mapacarianna aguan parkarejo manasida ala di palau diusir cakutai aguan bagas jaru manasida ujungna lambar tamba maka jol mana bagus. Jalan ekor-ekor suruh pak. Ale molete mandi tangian ya kapostelidung haroron itu di Purbadia lampe bangdo kagerakan hasadawan ala ni haporosiawan di ruasi. Tarida do nak ginuhan itu di Purbadia na sida na di Jerusalem. Uria na para jului. Angkanang Rusia pangaratuan di hati haipe di tiki Pentakosta du prosea nasida di Yesus Kristus gumodang nasida mamilit dak mulah dari pangaratuan alai laos tinggal manasida di Jerusalem tutu ala nang ditinggal hobe ulona di pangaratuan ditinggal hobe aka asomalangna di pangaratuan labtaba maka ruasi laptorok buhut
lam gudamma akan nanai si parwahonoton gudam maka si patreo si audio di tengah-tengah di nah butuh perlindungan, nah butuh siurupan. Jadi macam belgano tantangan na diadupan di huriai hati ai. Alam bulan akada na perlu siurupan akada fokus. Diha perluan huria na perjono ido pamurutio sian akana ora marhiti akka proposalna. Laho boy laho mangurupi huria ido akka ruasna laho sumeahon artana mangurupi pakobasion di huriai do akada fokus. Alain dari ko si mototan nang pesomoni keadaanna semoni tantangan di huria para joloina di Jerusalem anggoholong nalaho marsirupan itortakas doi lamarature doi inorhon dito di Purbadia saroha sa pakilala saroha sa pakilala dia tuh meringkat dak saroha dia kapajujuan na orang kami udang do saroha alai sampai susah dengan saroha lao matengon saroha manegai alam memang berpengaruh naubalagas itu tuh pengaruh itu di Purbadia tabano tulurimu halak sadari ina prosea Tuhan Yesus Kristus marhite akka pertobatan, marhite perubahan diri. Kurang tu naroba diri dirina jala di hati dako na perseonna. Tarida to di Purbadia do tong na mangalew na barangni tu huriyai tu akaruasila humat katidakon ha perseonna tu Yesus. Kurang do di patupaka apostoli ima kahalongangan. Lau pahoton pengajaran nasida tarimo tu Yesus Kristus ubain na gabe tarida hasadaon gabe tarida aka parature ni huriai lam gurang manamang gutom nasida lam dihasi oli aka torok bangso disertangi di batado aka pakobasion nasida jalan marparbue si tutu pangulau nasida di pasar debatado tu nasida kau na bangga muse marahite huaso laho pauli on huriai maraparabuan na ulau di huriai mapuan hasangapo di goar ni Tuhan Yesus ala kabetuk nasida dipakai debata gabe sikidani na para jolo tu humaliangna jalan nama nguduk muse tulia konsiyon gabe gudang tu na tertarik marhida panguluan nasida jala uduk ni huriai seret tuadopan di debata dung lamar tubuar rupani aka ruas nama ngutu Yesus dan holan di Jerusalem doho dia kahumaliangna tarida duwi hasadaon di rohan nasida dina membangun kebersamaan nasida lau pajong-jong huriai dan dong di sini amat dong si bora guguk tengah-tengah naik dulu tik sudah antara pasu-pasu dua som dohot alayang wow gumodang mau tik dalu dan dong lahir ni rohani nasida sadok saroha sapikiran huria na para joloi jadi macam dihaholongi apostolido akahuria na di luar na asingi songon pakahalongina tu huria na di Jerusalem dumar tubuan goklas di rohan nampak kiriman doa ka apostol na para jolei lau o manguluhon huriai na pinasahan di debata tu nasida jadi marhunga marhite huason ditoti Purbadia dan adong minasida na pata arang pata semangat manang nama jua laho mabay taruna tuhuriai asahehe dan maila jala dan madiar nasida mamaritahon haheheon di Kristus
nang pegudang masa pangaliliyun alam memang takasno di tadana sida hasitongat dohata di dewata asa parsidoho doa kadang begesa porosea di Yesus Kristus haluawi tadi doi sian pertumbuhan di huria na para jolui namang gombarhon huria na boy doon gabesira doho soddam di tanaon sira doho soddam palito umat yang sa roha sa pikiran nang pegodang bilangan di luas na siyang latar belakang na berbeda dan masih ada bebenasida secara fisik. Ada orang so gade Kristen bebenasida alaitung gabe terdiri jala bertobat nasida macai maksiat tusan macai saja roha di bagasa Yesus. Dan ada pemikiran di nasida bahwa kami halak jauh di kami halak gori di kami halak tidak dipikirkan lagi. Aladu pajumpang nasida di bagasa Kristus, boy man nasida masih jakonan, masih haholongan, hiranang leling nasida masih cadan di huria na parjului. Dan biapalan persoalan nasida be soal etnis, suku, ras, alai nunga sarohan nasida marahite akasisiani marhaporsiao marsada di bagasa Kristus ima parkue di pasu-pasu na pinasahat ni Yesus tua kasisiana di tikya na tarsilami ibana di Golgota asa mampu jala di pargugoy na sida masih ako. Jala ino tangiang ni Yesus dia kasih siang naik asa sadana sida di bagasan Kristus. Ikopono patuduhon na sida sisian ni Yesus. Ima marahite na patuduhon roha na masih ako. Jadi mulut tadokok kita sisian di Kristus sampai dan masih ako kita daftar doki sisian di Kristus. Macai dan kasih tutulo ulang holongi pola kurang akan namora na mangganis mangalehon artana mangganis saumana jabu nang tanona asa adong pangurupion tu akan musnapus adong pangurupion lah membangun patura-turehon pauliulihon duriai masih rupa donasida namora tu napogos dan adong na masih pasumbuat tudungan na hurangan di kebutuhan si ganupar. Jangan dong na masih pasukuan na siga molo adong na naik sirupan. Dan na sekolah rekod arta dia kan namorai. Capek dan na merasa terpaksa na sida molo tuh di bahasa na sida artane itu dia lah mangurupi akadongan nahurangan anda fokus. Alai yang dipakai nasida doa aratai, dietong nasida itu bukan milikku sendiri. Di lehon debatado dalam pangurupion tu akka paksona. Nasmar dia na bogo nagale jalan narikot si urupan. Dagami marasak akka namora na bogos nasmar dia. Jaladang kami marasak akka namora na mangaleon artana lahamang menupi donganna ala sapak kilalaan nasida rapna punasa nasida diarata nang dihamorawi dan adong ni nasida gejang di roha ala momora nasida ala nihamorauna ala ni pangurupionna tudungan anak bogos dia tidak hitung-hitung itu lapatan nama caira desi tutudo akan namorai ala nihamoraunai uduk nasida tu debata. Diokuya kana moraido ala debataro na punansa saluhut hamorona dipakila
si pertanggung jawab pononna doi itu debata. Dak tarikot roha nasida diarata nang hamuraon di Portibio. Alai boy do arata nang hamuraon patubuhan manang memicu persaingan manang pertarungan naso sehat do akka perselisihan nasi. Ya. Ira nasadong nahurangan di guriay. Macay tardas tarida holong di Kristus namangun di rohan yang kanamora gabe tubuma keadilan dohot keseimbangan. Ya, adil seimbang. Atau ngano di batu nasida marhite hepen sian panggadisan di auma nang jamu nasida dalam patubuhon holong tuja oba mai. Di pihak nasida mah hepen hasil panggadisan di tanah nagina disnai nang jamu nasida dijolo di pak niak ke apostol dipakai di bayan ulang para sirohawan hobaratu kebutuhan yang karuas naik konsiurupan dan gabi aka apostol ni na punasa hepen do arata na pinasa niak kanamora itu sih molo gabi aka apostol ni na punasa merasa nasida milik naik bah jalon na do bana merdo sama nasida kawan hobaratu doh baru tuh hatani di Batak. Dan gabi apostol na punasa arata manang hepeng na pinasanya kanamora tuh dia nang pesian pakobasyon na dumolu ni aka apostoli. Dia do lapatan na molo di dok di jolo ni pak ni aka apostol di depan kaki rasul-rasul. Ada maksudna banda bola di tiakon di jolo nasida. Namang gobar doi asa adon hagigian nabadia. Rasa jijik yang kudus. Di rohanya kaposteli lah membuat epeng sian hamorau di Portibion. Nang pineleon yang karuas namorai itu dia. Hagigian nabadia. Moladong me dibuat ke apostoli sian nasopatut mana naikon siulah ini honoton di tonga-tonga ni na audio kuliah mengurusnya kada bogos nasomarkia hampe dibuat ke apostoli ilai alasanna dana purna bakti jabatan salah ni dangarong ni nasida berarti hakikian nabadia. Dan ada tubuh di bagasar rohanya kapostol membuat epensian naikon pakeon tuulang para sinurhaon tuakan apogos lah majongjong ang kahuria mardiakonia doh marturia marsenti hidup hari kotan tumangon tuh hepeng ini diakon di jolo ni paknya kapostol asa di pasana hepeng itu akan apogos nasa mardihadia dalam marsenting akan marsahid sudah naik kesilupan hobar tuha perluan tadi dunia dong mana markowar si Barnabas sahalak lebih nah benar-benar olo menggali saumana jala hepengna di pasak dunia nagabe tiruan nabadia do si Barnabas bola didok ibana anak di Pangapulon anak diagonia menggali saumana hepengna di pasaha turiai sempurna dan merlawan sian rohana bulus ibana gabedongan di apostol Paulus pasahatot dakolan artana lahu mangrupi ulaun para sinrohaon alaga bidowo do barbari tadauli tua kaluan na kinamonasida satu huria di hutan yang halak gorik Antioki Pisidia Ikonium Derbe do anasi imana batuduan buruji di rohana tu huria da para joloi dakolan arata di pasa debata asa pakeon di debata alai do dirina gogona suarana pikiranna tik
sikina ngoluna di pasaha tu debata lahu mangrupi pakko basion lahu paululihon pature-turehon hudiyai itu gabe termasuk do si Barnabas apostol di hurian dapat jolei ala nibalaga ni holong ni rohana tu huriyai natarida sian pengorbananna sude aratana nang goluna di pasaha tu huriyai jalaolo ibadah marsiajar jala diutus rakdo apostol Paulus marabarita nauli tuaka luat nadau. Jadi memang dak murah-murah mangulaon semua nabi si Barnabasi tutuhani nang tuhuriana. Justru urang do colma saunari nama bain artana di guriai mangaleon artana gabe artani pribadina. Ada huboto ate santabi jua teh. Olah berbeda dasida, olah perjodoh dengan dasida sadaya rohana. Ala boy do pe hatana mian di tonga-tonga di guriai. Saya pura-pura na mga leo, masih leo. Aha narikot di guriai, langgatan di subak kodoy, narikot bangko, narikot organ, sude ipeleho doy. Ala boy do pe dok rohana. Alai kimasa ka persoalan, bah jangankan jamitan na pinasak na ditarik balanggatan na ibe do organ na ditarik dibuat tujuan itu alaya la holong berbeda dan wae holong di rohani si Barnabas tu debata do karuas na pogosina marsai akan agale holong di rohana tu debata itu nama ngoncar rohani si Barnabas sumeahon aratana nang goluna tu huria na parjoloi mengajari kita sian si Barnabas nasumeahon artana nang goluna tu huriai ala holong ni rohana tu debata di bangido debata margite hatana sadarion asarabe hita gabe saluran berkat saluran pasu-masu tuakana pogos nagale nang tuakana somardi hadi takut banyak memberitakan firman Tuhan, banyak memberitakan tarimot tuaka kebenaran asitongan, tarimot tuaka perkembangan di dunia, alai dan barani batu pahol taruna susah. Dan lomoro hani debatan margida colman nasai bolan manakap tu diri nasatiri, dan manakap tu laun di debata nang tuaka kada fokus nang membutuhkan pangrupion. Alai macai las dorohan debata marhite hita moladong di hita roha holong tuangka na paudihun huriana termasuk mangurupiak kada fokus tok nagale. Wasa dong jol mana sohasea. Wasa dong jol mana soolo hea. Dak ya olo mangurupi mana masih leho-leho. Tuangka ulau di huria tu masih leho tuangka kada fokus. Itu akan semardi hadiah naik kosiurupan. Tapi coba bayangkan, mungkin do di rohan dasida, olan nama dok katai, olan nama ragetai, olan nama katahon berita hasil tongani, nagabe panggiduan di debata sian dasida tanpa berbuat. HP sasitongna di ujung na debatado nama jalo sile oleh utai, tu akan pogos do nagale. Ay na mga lehon tu debatado sa sitong na namajalo si lehon-lehon tai. Penerima akhir dari pemberian kita kepada orang-orang miskin, orang lemah adalah Allah sendiri. Alani naik tok-tok taingot molo di masa debata petu kita arata sinamo dakolan sekedar manongos menitipkan titipan tuh marhite kita. Alai dihirim debata asa dirinta onpe gabe pasu-pasu mah tuangka na fokus doaka nagale di kumaliak. Secara umum karakter ni jolma cenderung do mempertahankan artana dan ngolo masih leo-leo tudunganna memberi tanpa syarat atau tanpa balas jasa. Mono masih leo-leo pedongan udang dona mengharapkan balas jasa.
pajului gabiak kajolo manaulo masih lele memberikan masyarakat lahu mangurupi jol mana pogos mangurupi ulah nuria naso tinadanahian naso keluargana manang pamilina naso sabangsona ala adong roha nasitong adong roha kolong di bagasan dirinya kana morai imana patuduon adong singol di roha siana kana morai di kebersamaan do akaruas na pogos madai pasu-pasu di debata marhiti-hiti hurian. Tetapi untuk zaman sekarang, apakah HKI seperti dulu yang masih mampu mengatakan nabogus nuhrianan? Asal didok akar silehon-lehon, asal didok pumuan nabogos do akar wasta, nabogos do nuhrianan. Dungi saroha sapikiran mahuriai molodunga saroha jala sapikiran akan amora do akan bobos totuga betubu ma paralele dinasida di tolma di huriai molo argado paralele di jolma totu olo ma jolma mangurupi ale alena namora mangurupi na bobos son ale ale na mangurupi ale alena dan merasa rugi jolmai mangurupi ale alena ala holo di rohana tu debatadoi maka holo ginungan nai umargado di rohana para leleo do ale-alenai daripada artanai umargado di rohana para saurani para sauran dabadia sian artanai somot debatana gabe ale-ale di kita hosana pe di pasaha tuhau pinor silangi manubus dosata asa mangulu jala madua hita namangi udang di artana be loho rohani akan amora nang porsia di Yesus Kristus alai di aratan nasora subeima ima Yesusi alanam di hilala rohani akan amorai macai balgando holong di rohani debata marhite Yesus na mangurupi nasida di hapogosan di partudionna somoninang akan amora mangurupi akan abogos di pardagion nang di partudion holang akan ang makilalahon holong di Kristus do na olo mangurupi akan abogos nang dagale. Jangan dong pemaksaan, tapi semua adalah kerelaan. Alaiholong niroha dona memotivasi sasahala namora lahu menggadi saumana jaguna ala godang aratana asa hasil dipanggadi sadi pasahaton na itu huria di debata asa dong pakaian huria mangrupi akan abogos nang nagali perludo sudah ruas berpartisipasi sudah masih baik partisipasina tandumo biak karuas namora rade marguru jala mangulahon mangrupi huriai asadong pakeon di huriai mangrupi akan apogosi molo di huria na pada coloi macai gudang dua akan apogos na soboy dapat mangan na swadong jaguna na umago karejona na soboy masikola kanakona na soboy maduwa ala dangadong depenga dangadong sifat paun nadok nasi bukan menyatakan janji besok satu paun mai leonum mai tetapi sikap spontanitas sian puas nama orang hati hai menggadis antara ima ala nadiotar diolong di batang dalam nyotar ingin mencari nama baik mana popularitas dan asa mengalului puji-pujian siap huriai dan ala dipaksa huriai nasida lah menggadis aratana asa dipasaha hepeng nati huriai dan holan ala ni holong ni roha nasida do tu debata ido banolo nasida sumiahun aratana huriai secara hukum aratan niaka namoraido subi aratan nasida dan aratan huriai alayo lo nasida sumiahun artana manggadis jala pasahaton wamna tuhuria ala dibilang nasida debatalo napuna aratan nasida ini jala olo nasida pasahaton itu debata jala debata ape mamale itu nasida di bagasan pasu-pasu nauli alai dibilang nasida semenakan aprosia di Yesus Kristus naik ulahun nasida mai parenta di Tuhan Yesus
barat tentang surat di 2 Korintus 2 ayat 15. Si peok nagodan dan marlubi-lubi jala si peok nautik dak kurang marhite turpukon diarahan dohita paulihun buria di tuhata di tikyon marhite hamorot tabe nunga ditogus de bata hita marhite Yesus Kristus jala nunga gabe ale-alena hita lahu pature-turehun buriana atau tapake makan adongna di hita be dalam pasangap de bata marhite haradiota mengurupi akan bogos di keluarga di huria nang di masyarakat tahap proses mana di Tuhan Yesus na tapatupa akau lau na dinggan na tuli bata di tapatupa saya diramoti di bata marohat tabi jala pasu-pasu na mahita asa kumolong rohat ta tuli bata sian wartatai pati bulhon sangat nabadian di debata pasu-pasu dia akan